vlog Myanmar. Hello, Minglava, General Shidiva, Shidivloni, General Leva. You need to know how Biame Pisiaro Powerpac airfryer. Airfryer never day, General Vlog happy and Shiva. So do I doubt General Digit but then I'll be a German brand of General Happy. So the analog tema General Hamamlo Babu, so Zile, my day, you know, PS in a yard, then I got so, you know, love you buy single brand you buy. So, Savio, you know, told that I may, Bama, Tea, Matokima, Purima by Idare, Shakya. So, bring out Powerpac grandmother. So, Powerpac I could not buy in general the Mabi YNA single brand Pide, be all do good in Savio, Pianchi, brand could buy, your Amakan buy. Okay, so Powerpac brand, be all airfryer. Airfryer are going to be that way. Airfryer got Jaro, General Diga have been deep frying, so see Nibi Jory, Jory, the Romamiagu, the airfryer got General Shise, I know, Lagu, General Steve Musho Chavio, Simalubene, Jory, Joe, General Quadra, was on that airfryer going to be that. So, the end of the Ampipa. So, the Liga General Dima, airfryer Pide, Peter General with hot airflow steam or General airfryer the bomb you by General the debut, you know, the tema set him up flow, PMB labor season up the general Tedale, the Jedari, having George in the Pisico, Jet was in Pibai. Okay, so, by the hot airflow cooking with no wine or less wines or going to be that way. The less wine about you later do the general similar when a Joria. Now, less wine to the general CEO PMB or the Joria. General the spray loom, general the let's say spray loom, PMB or Jorin, Pubi or Lara, not young Lara, and the yard, similar to now reduce up to 80% fat intake, General Siba Muno, the Geo, General Shise, I know. Jojo Lago, short happy. Okay, the Majorcuna, that be a hot airflow, General Dimatuani day, below 80 to 200 degrees Celsius damage control, General Lodolo. Pin general 30-minute timer by a minute all the time. I tell you, Lome, pin dishwasher, safe or safe buzzer. The general staging as well, the parks will general sort of like a penny hardy, which you know the washing machine, dishwasher, but can see that they might know tape you, see you, proof it as well, jump your up by. Now I'll tape you as general in a sing one at Romania, but can see Tennessee, Tinavino, sign you. Okay, so I'll be done today. So my 3.5 liter, no? Okay, so that'll do it while it's slogan. So we make your home create. So okay, anyway, in here. So the way I tell you here. Your manga, but hey, that is already the power by Yida airfryer building. However, Kuna Jama Yida, she said I know you could not have it. I use high speed hot air circulation for more evenly cut through. So the building general these general temperature bombers, so general dome solution, we did the solution, the Lego Pubation up here, Pureo Lebation up here, general the good food, Pobio Jette, Sada Yamamuno, she never she said near the Celsius good on Lodo, 30-minute time and Lodo chain Yavae. I couldn't dishwasher safe flow, maybe easy to clean chip by so that you are remove a trigger, so to a trigger. Now we overheat protection function for added safety. We general the overheat your the general unit or to get off system by no. Who overheat the franchise system by Mubane, safety debut ultra modern style with space saving design. Okay, design my debut, usually Pide Kadaro, general the safe space saving Pide. So John Niat Hadu Reniama, Yang Jamulu, and space saving Pide. No, and the Joy, whenever I be PPAF 608 or ABA. Beyond the footage, you couldn't understand that power in town here where she buy it, the David 3.5 liter buy. So, Sabio, the power jump the community, powerpac.com, SC, so you're Tommy Yaba. So, trading machine also, Danahushi Omega. The Maiti. A safety mark to a single brand or single up to see past people, safety mark Yavida brand. Duadima, as 901 certified beta, Piodima running in a 24-man beta, Logema 1 year running beta is 12 Yame, Piodima brand it had 21 years. Trusted brand Singapore, the single woman, certain she will mighty. So, such as I don't know. So, I don't let you know who I'm also in one day. So, Hema by Bales or a Setia. So, Paugia.
내가 지혜가 하이피드 앱하면 라디를 오다니는 셀파이로 롱라이디 토웨이 야 와 오케이 와 블랙가 3배 쉬러 가면 돼 베이비 너 디자인 아니야 니다 가라 나 지야 이来 like မြင်တွေ့တာတော့ကျွန်တော်ဒီ single ဖြစ်တာကြတော့ကျွန်တော် dripping တုံးထားတယ်ပြီးတော့အထက်မှာလည်း fuse ပါပြီးသားဆိုတော့တခုဆိုတော့တိတ်ပြန်တယ်ဆိုတော့ဒီမှာကျွန်တော်ကြည့်ပြရတယ်ဟုတ်ပြီဆိုတော့ဒီမှာရှင်းရှင်းလေးပဲ analog ဖြစ်တဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော် digital တော့မရှုပ်ဘူးကျွန်တော်ဒီမှာပုံမှန် temperature ပါမယ်ဘယ်လောက် temperature ကိုမှဘယ်နှမိနစ်ချက်မလဲဒါပဲလို့ပဲဘာထွေထွေမရှိโอเคဆိုတော့ဒီပုံမှာလည်းကျွန်တော်စာလေးပါတယ်ရှိတယ်ပြီးတော့ဒီနောက်မှာcaution ရှိတယ်ဒါတော့လေထွက်လေပူထွက်တာဆိုတော့မပူတတ်တယ်ဒါတော့မကိုင်တယ်ပေါ့နော်ယာဒီလေးကျွန်တော်ပါတယ်နော်โอเคဟုတ်ပြီဆိုတော့အထဲလေးကိုထုတ်ကြည့်အောင်အထဲထုတ်ကြည့်မယ်အောက်မှာအောက်ခံလေးရရဲမိုက်တယ်အဲ့တော့ပုံမှန်လေးပဲလောက်ထားဒီမှာကျွန်တော် rubber လုံးလေးခံတာတော့ဟိုထိမိရှိတာပေါ့နော်တောင်းလေးရှိတာပေါ့ဟိုရဖြစ်နေလေးလေးရဒါပေမဲ့အဆင်ပြေရတော့ 3.5 liter ရှိတယ်တော့ဆက်တော့ဒီကောင်မကြည့်သေးအကြည့်မယ်โอเคဆိုတော့ဒီမှာအထဲမှာဒီ coin တော့သုံးတာဒီ coin ကကျွန်တော်ဒီ airfryer သဘောတရားရပဲဒီ coin ရဲ့ပုံမှာပန်ကာလေးလည်းပါတယ်ဒီ coin ကပူလာပြီးတော့ကျွန်တော်ပူလာတဲ့အချိန်မှာပဲဒီမှာလေကလည်းပန်ကာတိုက်နေရပါအဲ့ဒီချိန်မှာအဲ့လေနဲ့ပြန်ပြီးတော့အပူလေနဲ့ပြန်ကြော်သွားတာမျိုးပေါ့အဲ့လိုကြော်ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့โอเคပြီးတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ဒီကဘာရှိဆိုတော့ဘန်းပါမယ်ထောက်လေးနဲ့နော်ဒီလိုလေးမိုက်တယ်ဒီမှာရှိမယ်ပြီးတော့ catalog တွေပါလည်းပါတယ်ဗျဒီမှာနော်โอเคဆိုတော့ဘာလို့မရှိတော့ကျွန်တော်တက်မယ်ဆိုရင်ဒီထဲမှာကျွန်တော်ပြန်ထည့်ပြီးတော့ဒီလိုထည့်လိုက်ချောင်းတိုင်လို့ရတယ်ဆိုတော့ထွေးထူးဘာမရှိတော့ဘူးကျွန်တော်အနေနဲ့ဘာထွေးမသိတော့ဟွာကျွန်တော် how to use ဘယ်လိုသုံးပြရမလဲဆိုတာအသေးသေးလေးကျွန်တော်ဗီဒီယိုတစ်ခုထပ်လုပ်ပြရမယ်ဆိုတော့ unboxing မှာကျွန်တော်တွေ့ရတော့ဖက်တဲ့အချိန်မှာဒါတွေတွေ့ရနောက် catalog တွေပါမယ်ပေါ့ထွေးထူးမရှိတော့နော်โอเคကျွန်တော်ဒီနေ့ပြောပြခဲ့တဲ့ဒီ powerpac airfryer ရဲ့ unboxing ဘာတွေပါလဲဆိုတာကိုသိသွားပြီထင်ပါတယ်ဆိုတော့နောက်တစ်ရက်မှာလည်းကျွန်တော်ကဘယ်လိုမျိုးချက်လဲဘယ်လိုမျိုးကြော်ရလဲဆိုတဲ့ဟာမျိုးလေးတေချာလေးပြောပြပြမှာမို့လို့ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ video ကိုလည်း like share လုပ်ပေးပါဦးပြီးတော့အမြဲကြည့်အောင်လည်းကျွန်တော် YouTube vlog မြန်မာကို subscribe လုပ်ထားပေးပါ like share လုပ်ပေးပါနောက်ပြီးတော့ဒီရဲ့ Showy ကြည့်ကြည့်နေဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် YouTube channel ဖြစ်တဲ့ YouTube vlog မြန်မာ channel ကို subscribe လုပ်တော့မမေ့ပါနဲ့အားလုံးပဲဒါပါနောက် video မှာတွေ့ပါမယ်Showy vlog မြန်မာ